Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A no sa de tumsi langa fosi presidenti Chandrika Persat Santokhi sa siti Dominica. Disi sa de a fosi leisi san wan presidenti fu Sranan sa siti a kondre disi. Fu sreka ensrefi gi a siti disi, da presidenti Chandrika Persat Santokhi sidon na tafra taki nanga memre fu a delegasia, den wan di sa luku bisnis tori, ma owktu den wan di de ini a tere fu presidenti srefi. Den taki abra ala sortu sani, ma furnamku abra bisnis tori. Den taki owktu abra san e psa na ini Haiti nownow de, efu yu luku o krosbei Dominica de fu a kondre disi. Sorgu Skoro, teki en leki yu eigi pikin. A proyekti disi den bigin luku fa a sa waka a tapu a bigi skoro di un sabi moro bun leki AMS. A proyekti disi na a Diaspora Instituut na Tata e hari en. Leki partner da den abi dya a Diaspora Instituut Sranan di na wan pisi wroko anu fu a ministeria fu dorosei afersi. Fu bigin dan den krin a dyari fu AMS. Den wan di ben seti a tori disi na a wroko anu fu a ministeria fu OV di un sabi moro bun leki Openbaar Groen. Fu meki kondre sabi san a orga di un e kari MAS, Maritieme Autoriteit Sranan, e du, den sa hori tu dei pe yu kan go luku. Disi sa psa a tapu 3 nanga 4 november di e kon de. Difrenti orga nanga kompanyia di abi anu na ini a tori disi, a tori a tapu liba nanga se, sa teki prati tu na den tu dei disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.